Aman yettḍurru-kem, ttḍurrun-kem waman. Ḍurrun-iyi waman. Tura ad ikemmel, llan wigi i d-iqqaren deg unebdu ilaq ad tesweḍ wayeḍ ma yella tzemreḍ, llan wigi i d-iqqaren kemmel kan akka s taymunt. Ad tiwejtin, aɣ yemma tebra. Ma yella yeǧǧuz ad tečč cci n baba niɣ ala? Acu ad texdem? Ma yella yeǧǧuz ad tečč cci, ticcit. Ticcit. Ad yawi akka ticcit axxam, ma yella yeǧǧuz ad tečč niɣ ala? Ar ɣur-m i tedder yemma-m-agi? Amek? Ar ɣur-m i tedder, meḥsub ar ɣur-m i tettɛic. Deg uxxam. Isteqsiyen-im a Samira. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, qqim dagi ad nessawal n radyu ɣef useqsi, ur ḥṣiɣ ara ma yella useqsi nniḍen a Lyas. Ulac, ad nruḥ ad nerr ɣef useqsi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yesmeḥsisen, imaṭṭafen n radyu n Tizi Wezzu, lawan-agi, sslam n Rebbi fell-awen. Ayen yeɛnan sin imseqsiyen-agi, iseqsiyen-agi imezwura, weltma-tneɣ-agi teqqar belli tiyemmim. Madam teḥṣa belli, axaṭer ilaq tayemmum-agi ad yesɛu ccuruṭ, yiwen, win ur yezmiren ara ad yesteɛmel aman. Ur yezmir, ulac aman, neɣ ur yezmir ad t-yesteɛmel, axaṭer ma yesteɛmel aman-nni, yezmer ad yenḍer, yezmer ad yaweḍ lehlak ameqqran, yezmer lebɛid, am akken yeḍra i lweqt-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yiwen akkenni yeṭṭerḍeb fell-as acucef, mi d-iseqsa Nnbi, iseqsa iṣeḥbiyen, nnan-as ilaq ad tcucfeḍ, iruḥ icucef, azekka-nni ṣṣbeḥ yewweḍ leɛfu Rebbi. D ayen i yessefqɛen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-as ad tenɣemt, ad ken-ineɣ Rebbi. Ɣef wayagi, win ur yezmiren ad yesteɛmel aman akka am lḥukm-agi d-iban amek i d-teqqareḍ a weltma Samira, deg unebdu i ccetwa, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Mi ila mexlaf tikwal, ticki yiwen deg ccetwa ur yezmir ara, mi deg unebdu aman ur semmeḍit ara aṭas akken i ssemmen, ticki ay semmen, xerṣen anda yekkat wedfel, d ideflawen, semmeḍit mɛa ṣṣbeḥ, ayennat. Weltma-tneɣ-agi gar-as d Rebbi, madam teqqar-ak tayemmum, ccuruṭ-is ttweffren deg-s, ad tẓall s-yes nebdu ccetwa, ayennat. Tagi d sswal amezwaru. Ulac fell-as. Wis sin, tagi, nniɣ-ak, ma zemreɣ ad ttakeɣ akka, balak isufar temɛic, neɣ ad tesseččay, teqqar-ak tesseččay-itt waqila yemma-s, yibran. Tura, yella yiwen ccerṭ, netta ulac deg-s d lxir, ncallah d ayen yessemlin tasa d wi turew, walakin yella yiwen ccerṭ, ilaq baba-m-agi ad yeḥṣu. Axaṭer ma yella baba-m-agi ur yeqbil ara wayagi, yuɛer am akken txulfeḍ, am akken ayen xerṣum yella deg cci-ines. Ayen i ttṣerrif, ayen ad tṣerrfeḍ kemmi, ma telliḍ tzewǧeḍ deg uxxam-im, winna ur yesɛi ddxel deg-s, mačči kemmi, d argaz-im i yettṣerrifen. Ma yella d baba-m i yettṣerrifen, yerna ur yettbudd ara wayagi, ur iqebbel ara wayagi, qbel ad tefkeḍ tameṭṭut-is i yibra, ad tefkeḍ lḥaǧa-ines s tuffra, weltma-tneɣ, wagi ur ilaq ara. Ilaq ad tciwreḍ. Yerna ḥṣiɣ belli mliḥ ma tcawreḍ, ur cukkeɣ ara ad d-yini, xaṣṣa ma tella tameṭṭut-agi meskint, yemma-m-agi d tameɣbunt, teḥwaǧ anwa ad tt-iɛawnen. Parce que tikwal ur teḥwaǧ ara yelli-s kan akka d tasa, ad s-tefk wala ur teḥwaǧ ara. Ma ur teḥwaǧ, ma teḥwaǧ, ccerṭ, yerna ilaq ad tcawreḍ madam d cci n baba-m. Ad neṭṭef asiwel wis sin, Ccix Ṣayeb, ɣer 06 22 42 44. Ḥakima, ṣbaḥ lxir. Ḥakima. Qrib yegzem usiwel n Ḥakima a Lyas. Dima nettraǧu isawalen-nwen deg uḥric-agi n ddin, Ccix Ṣayeb Muḥend ad d-irr ɣef iseqsiyen-nwen, neɣ ɣer 06 22 92 41 44, asiwel nniḍen. Azul, ṣbaḥ lxir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Lxir. Aseqsi-m a weltma. Aql-ik ad kem-steqsiɣ, Remḍan-agi, ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem srid deg Ccix Ṣayeb, efk-d aseqsi. Lxir, Ccix Ṣayeb. Xir, ɛafiya, ɛeslama a weltma. Ṣaḥa Remḍan-im, aǧmaɛin, ncallah. Ccix, nekkini di Remḍan-agi, tamuḍi teḥma ɣer ruqya. Sakkin teḥma ɣer ruqya, mazal akken 10 dqayeq ad yedden. Mazal 10 dqayeq ad yedden, mazal ḥacakum, ḥaca ttaman n lɛuqir. Mi d-nɛuqir, fkan-iyi-d swiɣ aman. Amek? D wagi d sswal. Anɛam? D wagi d sswal-im kan. d wagi a ccix. Tanemmirt, tanemmirt a weltma. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen n Fatiḥa. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir. Lɛafiya. Ṣaḥḥa-k Remḍan-nwen. Amin, ncallah. Ad d-iniɣ ma yella gma-s ma yeṣṣala d argaz, yettseddiq netta, tameṭṭut waḥed deg wacu ara tṣeddeq. Ma yella meḥsub ma tluḥeq deg ṣṣadaqa-nni. Argaz kan i yettseddiqen. Ɛawdet kan s leɛqel bac ad nessekd mliḥ. Fatiḥa, ɛawed aseqsi. Argaz-iw yettseddiq. Yettseddiq, ṣaḥ. Tameṭṭut ur tettseddiq ara. Tameṭṭut-is? Amek tameṭṭut? Xaṭer tenniḍ d argaz-im, ṣafi d kemm ur ttseddiqen ara, neɣ amek? Ha? D kemm ur ttseddiqeḍ ara. Argaz-im iḥemmel ad iṣeddeq, kemmi tcuḥḥuḍ s leḥsab-im, akken kem-yessaweḍ leḥsab-im. Mbeɛd sswal amek? Normal wagi, ḥaǧa normal. Ṣaḥit. Fatiḥa, wagi d aseqsi-im. Tanemmirt a Fatiḥa. Ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas. Yella usiwel ɣer 026 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Alo, lxir a Nawal. Lxir d rrbeḥ, seqsi-im. Lxir. Lxir. Dɣa, ṣbaḥ lxir a ccix-nni, ɣ-d-nwan s tanuba-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ncallah. Ḥaǧa, yesɛa ḥaǧa di ccek-agi n tẓallit, ccek-agi n tẓallit, si 75 i d tẓallit, di lɛinaya yesɛa ccek-agi n tẓallit, n Remḍan, taxuḍ gatu ḥaca n deg-i, ad ttnexximeɣ akk mliḥ. Tikwal ad ttesseɣ, tikwal ad ssebɛeɣ, ugadeɣ Remḍan ur yeṣḥa ara. Idan imuddar ass-a, ttxil, ccek-agi tqelliqeɣ. Tura Remḍan akka i iḍerru yid-i. Ad ḥazeɣ asbella lḥaǧa, am nxim lḥaǧa, ugadeɣ Remḍan ur yeṣḥa ara. Di lɛinaya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma. Ruḥ di lehna, qqim dagi, nessawal n ṛṛadyu, nerra f iseqsiyen. Ad nruḥ a Lyas, ad nerr f iseqsiyen, akka slik ad neṭṭef isawalen nniḍen. Ad nruḥ ar useqsi amenzu, i d-yennan ɣef Ruqya, nekk swiɣ aman n medden. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeɛni weltma-tneɣ Ḥakima-agi teqqar-ak texdem rruqya qbel lmeɣreb, 10 dqayeq neɣ acḥal. Mbeɛd tettemɛuqu, ḥaca timira-nwen, teswa aman. Tagi nehder ɣef, ad nebdu s leɛqel, tin isehlen, kcem ar tayeḍ. Teswa aman, ṣafi terẓa ass-nni, ad terr ass-nni. Madam tettwaɣleb, ad terr ass-nni. Rnu-yas, ur ẓriɣ acimi akka texdem rruqya i Remḍan, lweqt n lmeɣreb, tili tessexdem beɛd lmeɣreb, ma yella wagi ixeddmen rruqya, yezmer ixeddem-itt deg yiḍ, neɣ maca tesseǧǧa mbeɛd Remḍan. Mi deg uzal akka, am akken tsebbeb iriran-agi, yerna mbeɛd teswa aman. Teswa aman kan akka bla ḥawlala, ad terr ass-agi, ncallah taɛala. Binisba d weltma-tneɣ Fatiḥa. Fatiḥa, argaz-is iḥemmel ṣṣadaqa, nettat ur tḥemmel ara. Netta yessufuɣ, yettṣeddiq, lameɛna nettat ur tettṣeddiq. Xaṭi, yekfi, yiwen uxxam, aql-iken yiwet teɛcuct, yiwen lɛecc, madam yettṣeddiq wergaz-im, ncallah ttwab i yettṣeddiq, am i d-yaweḍ i kemmi, i kemmi tcuḥḥuḍ, ncallah, i lxir i tcuḥḥuḍ. Ahat ur txeddem ara Ccix Ṣayeb. Ah? Ahat ur txeddem ara, ur tesɛi ara. Txeddem ara, ur tesɛi ara. D argaz-is. Ayen imi yettṣeddiq wergaz-im, d lxir, aql-iken yiwen lɛecc, yiwen uxxam, yiwen ssqef, ayen i ixeddem lxir wergaz-im, ncallah ttwab-is am i d-yaweḍ ula d kemmi, xaṭer ayen i yettṣeddiq-agi yessufuɣ-it i tḥawacin, i lǧibham, meɛna tettekkiḍ, walaw mačči directement, indirectement. Nruḥ ar useqsi aneggaru. Weltma-tneɣ, akkagi, nekk sseblaɛ tisusaf. Akkagi tikwal ad tt-nxem, ḥacakum, ḥaca timira-nwen balak, ad nxem ad ten-nxem akkenni, ayennat. Cuf, tisusaf, ad nxem tagi, tagi ur sebṭant ara Remḍan, xaṭer mačči d lḥaǧa i d-ikkan i berra, yeswa-tt yiwen, neɣ akkagi, neɣ lḥaǧa yesseččayen, neɣ ḥaǧa. Tagi, ad tekkes i lbal-is lweswas-agi, ncallah, ayen yella i s-iḍerrun akka, ulac fell-as, u Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ṣṣiyam-ines ikmel. Ncallah. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Fell-awen. Lxir d rrbeḥ. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Bɣiɣ ad ken-sseqsiɣ tajerbt-iw, ur tettuẓum ara. Ur tettuẓum ara, tenna-yi-d amek i ilaq ad ssufɣeɣ lfeḍra, ma yella ad tt-ssufɣeɣ di Remḍan neɣ almi iɛedda Remḍan. Meḥsub tuḍen, ur tezmir ad tuẓum. Ur tezmir ad tuẓum, tesɛa lehlak n sskeṛ, cholestérol, tesɛa daɣen aẓerm-nni ameqqran. Ad tessufeɣ, balak tura i Remḍan i tteḥwiǧen imeɣban akteṛ, kul taɣerra ad tessufeɣ kan i Remḍan-agi axir. Imi ur tezmir ad Ur tezmir ad tessufeɣ tura, ad tejbeɛ Remḍan, imi Melmi ad tḥawel iman-is, ad tweɛɛi iman-is, ad tessufeɣ melmi, ur ttaǧǧa ara kan ad iɛeddi fell-as lweqt ameqqran beɛd Remḍan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛan Ṛebbi. Tanemmirt a Ṣaliḥa. Ḥakima i d-yuɣalen yid-neɣ. Ḥakima, ṣbaḥ lxir. Axir, Ḥakima si Tewzert, axir fell-awen. Ɛeslama, Ḥakima. Sɛiɣ sin iseqsiyen, ad seqsiɣ Ccix Buzid, yiwen useqsi ɣef ccɣel, sɛiɣ liman akka deg wul-iw. Ɛni-agi qqareɣ-as ad rreɣ lḥiǧab. Aṭas ccɣel liman sɛiɣ deg wul-iw, ma ṭṭef, werɛad ur yi-terri. Acu lḥukm? Ccɣel yezga-d. Aseqsi wis sin, ccɣel tamdakelt-iw tezweǧ. Après, ccɣel ɛeddan fell-as ssbayem, ccɣel ur tezdig ara. Après, ruḥ, Ḥakima, ɛawed-aɣ-d aseqsi wis sin, ma ulac aɣilif. Aseqsi wis sin, tamdakelt-im izewǧen. Après, ccɣel mi tezweǧ, ccɣel ur tezdig ara, ilḥeq-d Remḍan, ɛeddan akk akkin fell-as ssbayem urkel. Après, ccɣel mi truḥ ɣer ṭṭbib, ini-as ṭṭbib, tettuẓum, ccɣel ur tezdigeḍ ara, ur tezdigeḍ ara akka ccɣel. Après, est-ce que ttuẓum Remḍan yeǧǧuz neɣ xaṭi? Ṣaḥ. Tanemmirt a Ḥakima. Tanemmirt, ṣaḥ lefṭur-im. Lyas, nesɛa asiwel nniḍen, Naɛima. Alu. Naɛima, alu, lxir fell-awen, lxir a Ccix, ṣaḥa Remḍan-nkum. Ṣaḥa Remḍan-im, aseqsi-im. Sɛiɣ aseqsi, ma meɛna lǧilbab? Ṛebbi di laya yenna-d: أن يدنين بجلابيبهن على جيوبهن. Ur ẓriɣ ara est-ce que d aqendur kan tettṣuneḍ, neɣ d lǧilbab-agi ttxiḍin tura, iruḥ kan akken nniḍen ucellab d ameqqran. Bɣiɣ daɣen aseqsi wis sin, ma yella texṣer-ak tadist, txedmeḍ une fausse couche, mbeɛd terza, tikkelt ad truḥ, tikkelt ad teḥbes. Ur ẓriɣ ara est-ce que iṣeḥḥa Remḍan neɣ ur iṣeḥḥa ara, xaṭer ttruḥun cwiṭ cwiṭ kan. Ur ẓriɣ s yyam daɣen ttuɣalen-d amek akken kan. Ur cfiɣ ara akken ilaq. Tanemmirt a Naɛima, ruḥ i lehna, ad neṭṭef asiwel. Ruḥ. Ad neṭṭef asiwel aneggaru, Ḥǧila, ṣbaḥ lxir. Xir fell-awen. Xir d rrbeḥ, Ḥǧila. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi i ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, efk-d aseqsi-m a weltma. Illa ddurt-agi n Remḍan, akka tikkelt, ddurt-agi tis snat, kkiɣ Remḍan. Mbeɛd, ṣafi, dewceɣ, uẓameɣ akk normal. Mbeɛd, ɛawed mdin sani cwiya, ɛawdeɣ ara dewceɣ, mi ttẓameɣ akkenni, ɛawdeɣ ara ssirdeɣ. Est-ce que leḥlal neɣ leḥram? Ɛawed kan, la ma fhimeɣ ara. Ur d-nesli ara aseqsi-im mliḥ. Tdewceḍ, tẓulleḍ, normal. Acimi tɛawdeḍ, ad tɛawdeḍ? Meḥsub ur iban ara est-ce que d lɛada neɣ xaṭi. Ih, bṣeḥ kemm tzemreḍ ad tmeyyzeḍ gar win yellan d lɛada d win yellan d aṭṭan neɣ d lehlak, neɣ? La couleur, la couleur. La différence gar-asen. Non, mačči tazeggaɣt, ccɣel d aberkan. Ma d ayen n lehlak, d ayen nniḍen, tura mi nǧaweb, ncallah. Ṣaḥ. Tanemmirt a Ḥǧila, qqim dagi yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ccix Ṣayeb, nerra-d ɣef useqsi n Ṣaliḥa ɣef lfiṭra. Ad nruḥ ɣer useqsi n Ḥakima, si Tezrirt, tenna-k-d, sɛiɣ liman deg wul-iw. Tura, tamsalt-agi d ṣṣeḥ, ur nettcakkat ara deg waytmaten akk, ẓriɣ ṣṣeḥ n liman deg wulawen-nsen, walakin akken i d-yusa later, walakin الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل. Meɛnaha, liman daymen d ṣṣeḥ, ayen ara namen akkagi daxel deg wul-nneɣ, iban yersex mliḥ. Mi ayen i d-yettbegginen liman, mačči d tamsalt-agi n lḥiǧab, nehder ɣef wayen nniḍen, les actes, les paroles i d-yettbegginen belli hada d ṣṣeḥ yumen. Mi akken i neqqar, akken i nekk umneɣ, umbeɛd lefɛayel-is, lehdur-is ffɣen akk i uberdan, acu liman-agi i yesɛa akka wagi? Ɣef wacu ara nqis nekkni? Lianna acu yellan deg wul, ḥaca Ṛebbi i t-iḥṣan. لا يعلم الغيب إلا الله, d Ṛebbi kan i yeḥṣan acu yellan deg wul-is. Ɣef wayenni, liman d lɛali, walakin la kra n tɣawsiwin akken tbeggint-d ma yella iṣeḥḥa liman-agi neɣ ixuṣṣ. Ur qqareɣ ara ulac, walakin ixuṣṣ. Weltma-tneɣ akka ɣef lḥiǧab. Tura lḥiǧab ilaq ur tettrus ara, ama teqtaneɛ mliḥ. Ama teqtaneɛ mliḥ, tekcem-itt lbal-is, wagi d ayen i d-iferḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ukada. Bṣeḥ tura da yuɣal nufa-d ugur nniḍen. Ḥetta taqcict yebɣa ad tels lḥiǧab, ata wa yeqqar-as ḥiǧab cerɛi, wa ɣir cerɛi, ass-nni kecmeɣ yiwet tḥanut, yiwet teqcict tesnuzuy dinna, wala d lḥiǧab cerɛi, 100% tersa, raḥent ttezzint-as kan teqcicin akken, ilaq ad telseḍ libas-nni yettlusen di tmurt n Saɛudya, neɣ mačči d lḥiǧab. Nekk akka dinna dagi ad s-ɛawdeɣ, chaque tamurt tesɛa lḥiǧab-is. Nekkni taqendurt-nneɣ, tmeḥremt-nneɣ, ar ɣur-i d lḥiǧab. Am akken i Pakistan, Afɣanistan sɛan lburka, Iran sɛan tčadur, i Sɛudya sɛan imsebruɛen iberkanen-nni, nekkni nesɛa lḥiǧab-nneɣ, lḥemdullah, yerna necfa-d i tyemmatin-nneɣ, tisettitin-nneɣ, ttlusent, seṭrent, labas ɛlihim. Xaṭer tuga tagi lmuckil tura, ma tleḥḥu d tidak-nni, akken ilaq ad terseḍ lǧilbab i d llibas ccerɛi. Wagi d lehdur n win i tt-id-yennan, yeqtaneɛ s ismi, ad nehder, llan wiyaḍ i d-iqqaren, mačči d ayagi-nni, gar-asen, i tmurt-nneɣ aṭas imussnawen i d-iqqaren s wayagi. Agi, yeɛni, lḥiǧab, madam yeqtaneɛ, ur-s lḥiǧab normal. Ayen akka, ad tawiḍ lmethulat anda nniḍen, mbeɛd ma ur tersiḍ akken i rsan widak-nni, ḥseb iman ur testereḍ iman-im, testereḍ iman-im. Netta, acu d ccerṭ ameqqran akkit, taqcict ad tester iman-is. Wagi d lḥiǧab, acu d lḥiǧab? Wagi d lḥiǧab, aḥjab, d acu d aḥjab? Kan zik, win yeḥjeb, yeḥjeb, ur d-yettbeggin ara lmafatin-ines, ur d-yekkes lɣaci s llebsa-ines. Tagi, asteqsi wis sin. Asteqsi wis sin, Nniɣ-ak tesɛa tamdakelt-iw i izewǧen. Tamdakelt-is tezweǧ, nniɣ-ak, mi tezweǧ, yufa-tt-id ur zeddiget ara. Tagi, a s-d-iniɣ, cuf, Remḍan ur yesɛi ara ḥetta ɛalaqa d ṭṭahara. Yezmer yiwen ad yuẓum wala ur zeddig ara. Meɛnaha, tazdegt teɛder tẓallit. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ bla ma tezdigeḍ, mi Remḍan, ini-as i weltma-agi ad tuẓum, u Ṛebbi, ncallah, ad yeqbel, ad tḥiwel ay axir, xaṭer ma tezdig tezmer ad tẓall, ma ur tezdig ara, ur tẓall ara, akken yerna tezmer ad tẓall s ttayemmum, ma ur tezmir ad testeɛmel aman, ma ur zeddiget ara. Maca ad teqqim akka, ḥaǧa taẓallit ur ilaq ara ad tt-teḥbes. Aseqsi n Naɛima Ccix Ṣayeb, tefka-d sin iseqsiyen, amezwaru ahat nerra-d fell-as, nniɣ-ak-d ɣef lḥiǧab. Ɣef lḥiǧab. Kul yiwen amek i d-iqqar ilaq ad telseḍ lǧilbab, wayeḍ, tefka-d yiwet n layat, nniɣ-ak, ma tqissa يدنين عليهن من جلابيبهن, acu n lmeɛna lǧilbab, lǧilbab, neɣ lḥiǧab, neɣ llebsa yessetren, akk wagi yiwen lmeɛna, mada bina, ccerṭ ameqqran n wagi ay tufen deg-s. Lḥiǧab ay yessetren ad d-ibeggen tameṭṭut i ṣṣifa-ines zeddigen, ur sseḍmaɛen ara, ur sseḥmacen ara win ad ten-id-imuqlen, neɣ wid akk yettaggaden Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Aseqsi wis sin, tenna-ak, teɣli-as tadist, nekk xemmemeɣ fausse couche, mbeɛd di Remḍan, tenna-ak mara ur zeddiget ara, mara Tura tagi, sswal-nni s-nniɣ akken amezwaru. Ad s-id-iban, ilaq ad s-id-iban gar idammen nnifas banen, widak n lehlak i d-iṭṭafaren nnifas, balak izwar-iten neɣ yeggar-iten. Nettat ay maqlen, yerna normalement tessen, teḥṣa bac ad tferreq gar idammen n nnifas d idammen n lehlak. Ma d idammen n nnifas ur ilaq ara tuẓum wala tẓall, ma d idammen nniḍen, tessizdeg iman-is, taswiɛt taneggarut ad tɛeddi ad tẓall, ma d Remḍan ur yesɛi ara lɛalaqa d ṭṭahara, winna, ncallah, yettwaqbel. Weltma-tneɣ-agi taneggarut kif kif, Ǧila kif kif, nefs cci, ddem lḥiḍ, mbeɛd, mačči kemm i yeḥṣan. Tuma kemm i yeḥṣan, qaḍiyat idammen n les règles neɣ n lḥiḍ, u yella ddem n listiḥaḍa. Yella lferq gar-asen. Widak-nni d lehlak, sɛan nnul weḥd-sen, widak-nni nniḍen, kif kif sɛan nnul weḥd-sen, kemmi tessneḍ ad tferqeḍ gar wagi, mačči d ṭṭbib am i d-yeḥkun, ad tuẓumeḍ neɣ ur tuẓumeḍ ara. Ma zeddigeḍ, wala ur tesɛiḍ idammen n lehlak, ad tessizedgeḍ iman-im lweqt-nni n tẓallit, ma d Remḍan ur yesɛi ḥetta ɛalaqa ad tuẓumeḍ wala llan d idammen-agi deg-m. Ma yella d idammen n lḥiḍ, d idammen n les règles, winna la taẓallit, la Remḍan, ass-n ad d-yaweḍ lweqt ad testeɛfuḍ, ad iɛeddi Remḍan, ad terreḍ ussan-nni i yettwaṭṭfeḍ akken s-is. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Katia, azul, axir. Axir fell-awen. Berbeḥ, aseqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, yemma tfunzer deg Remḍan-agi. Tebɣa ad tẓer ma Remḍan-is iṣeḥḥa neɣ ad tɣerm-it. Akka d aseqsi. Ih, daɣen bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ma tzemreḍ ad txedmeḍ lgel neɣ zzit ɣef ccɛer-im deg Remḍan-agi, est-ce que normal neɣ mačči normal? Tanemmirt a Katia, ruḥ di lehna. Ṣaḥit, ad ken-iɛin Rebbi, ṣaḥit. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, dima ɣer 06 22 90 41 44. Ḥayat, ṣbaḥ lxir. Ala, xir fell-awen. Xir d lḥuṭma. Aql-ikem srid ak Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, efk-d aseqsi. Xedmeɣ-ak aseqsi ɣef urbib-iw. Naɛam. Ẓriɣ ara Acu ak-d-iniɣ, meqqret, ay d-iniɣ kan akkagi. Amuc, ur. Berra usawaḍ ma tebɣiḍ. Ma yella akka xas. Dɣa akka tfuk, mi tfuk tedwilt. Mi tfuk tedwilt. Tanemmirt a Ḥayat. Nniɣ-am mi tfuk tedwilt. Akka berra usawaḍ ad d-yerr ɣef useqsi n Ccix Ṣayeb. D'accord, ṣaḥ. S nnṣfa n wass. Tanemmirt a Ḥayat, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Dalila. Dalila, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Xir a ccix. Axir a weltma. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ccix, i yisteqsiyen-nwen i d-tefkiḍ. Amezwaru f lfeṭra-agi. Kiri sɛiɣ talwest-iw txuṣ. Txuṣ. Ma d lfeṭra, takefti nettat. Nella di setta yid-neɣ deg uxxam, ttakeɣ-as akk i nettat. Allah ibarek. Barek fik. Illa tin tura i d-iqqaren, yeɛni xuṣṣent ula tin qqarent-iyi-d ɣur-m ad fkeḍ lfeṭra, fkiɣ-d. Tura ma zemreɣ lfeṭra-nni ad ferqeɣ, neɣ ur cliɛeɣ ara, ɣas ad zegleɣ, ur cliɛeɣ ara. Wallah ma fehmeɣ sswal-agi wis sin. Amezwaru-agi, amezwaru lfeṭra dayen, xlaṣ, fehmeɣ-t-id. I wis sin, wis sin. Wis sin, s ssḥur. Llan wigad i d-iqqaren, ad nečč mi nečča, ad neṭṭes d arut nettakken, nekker ara ssḥur. Mi qqaren-d ḥram, ilaq wala ad d-yekker, ad yečč, ad yuɣal s iḍes. Ula d nekkir ara yečč ssḥur, Remḍan-is, ccɣel am akken ibeṭṭel. Ur yettini ma d ṣṣeḥ neɣ ala. Ṣaḥ. Tanemmirt a Dalila, ruḥ di lehna. Lyas, ad neṭṭef asiwel nniḍen, ur ḥṣiɣ ara ma yella ulac, ad nɣad ɣef usiwel-agi n zun Ketya. Tenna-k yemma-s, tfunzer-d yemma-s. Tura, tfunzer-d u idammen iffɣen, dinna ulac fell-as. Yeǧǧuz. Yeǧǧuz, Remḍan-is yettwaqbel. Sswal wis sin, Nek win yettarran akka ljal neɣ zzit ar uqerru. Ulac fell-as, la zzit isefḍar, wala ljal isefḍar. Meɛna mačči d ḥaǧa, ay yečč yiwen neɣ d ḥaǧa ɛinat, bac, aytmaten, weltma-agi, ini-as, Yeǧǧuz. Sini ulac fell-as. Steɛmel-agi leḥwayeǧ sufella, ad tdehneḍ iman-im, ad txedmeḍ la pommade, akk tigi, akkit ulac fell-asent. Aseqsi nniḍen n Dalila. Dalila. Lfeḍra. Lfeḍra. Lfeḍra seg wass-agi atan, sbedden-tt ɣef 10000 f uqerruy, meqqar, mecṭuḥ. Lukan ilul-d taṣebḥit n lɛid, ad t-issufeɣ yiwen qbel taẓallit n lɛid. Nekni, s uneɣlaf lumuṛ n ddin d leḥbus, nebda ajmaɛ-agi, lfeḍra-agi, ḥseb waḥed yumayen-agi mi nebda njemmeɛ-itent, ttaken-ten daxel leǧwameɛ, i tseqqamun n lǧemɛiyat ddiniya bac ad d-heggin, xaṭer mačči asufeɣ-nsen mazal, ad d-heggin, ad xedmen, sɛan les listes-agi lfuqara imeɣban, yerna, ncallah, waḥed yiwen wass neɣ yumayen qbel ad bdun afraq-nsen i widak i t-id-yestahlen, i les quartiers-agi, lḥumat-agi d-yessin i leǧwameɛ. Lfeḍra, 10000, yerna yenna-d Ṛebbi: "والأقربون أولى بالمعروف". Ticki, mi d-tenna weltma-tneɣ, tettak-itent i tlefsit, txuṣ, teḥwaǧ, winna, tinna i yezwar lḥal, ad sen-tefkeḍ, yerna ulac deg-s, ad s-tefkeḍ akk, ad tefkeḍ akkit, neɣ ad tferqeḍ i waṭas timiwa, tinna d tamsalt i kem-yeɛnan. Ncallah, Remḍan-im meqbulen, yerna lfeḍra-agi ad tessizdig s wayen yellan deg-s, i yeffɣen cwiya i ubrid. Yeqqim-d ssḥur, ssḥur d lbaraka. Ssḥur baraka. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-yaɣ bac ad nṣeḥḥer, yerna yettweṣṣi-yaɣ ad neɛjel, ticki ad nɛeddi nefḍer, yerna nwexxer i ssḥur. Ticki d-iqqar wexxret. Tagi lbaraka tameqqrant, ticki ad twexxreḍ. Fa, bac ad d-ikker kan yiwen akini ur ilaq ara kan ad tṣeḥḥer akken i k-yeɛǧeb, xaṭi wagi, ddin-agi, ma yiwen ur yezmir ara ad d-ikker, ad d-yini, ɛegzeɣ, bṣeḥ ur tt-yettarra, ad tiniḍ la règle générale, netta la règle akken i n-yecfa imezwura-nneɣ, ttṣeḥḥiren, labas ɛlihum, ttṣeḥḥiren, mbeɛd rnu cwiya, ṣubben ad ruḥen ad ẓallen ṣṣbeḥ. Tagi la règle générale. Illa yiwen yeɛgez, akken i nekni, wellah ma zmireɣ, ma kkreɣ-d ayen ad kada, ur tt-id-wqeɛ i tẓallit, neɣ? Winna, ncallah. Ssḥur d ssunna, mačči d lferḍ. D ssunna, mačči d lferḍ, la, la, mačči d lferḍ. Walakin d ssunna, d ssunna i yesɛan azal d ameqqran, ur ilaq ara yiwen ad yestehzi s-yes kan akka bla ssebba. Axaṭer neɣ ma ulac, ma yella s ustazi i tt-ixdem, akken ur s-d-tewqeɛ ara, yezmer ad yessiweḍ lḥal, ad yawi latem deg-s. Ɣef wayenni, ma d abbi nettweṣṣa aytmaten-nneɣ, tella lbaraka, yesɛa sser. Ssḥur-agi mi d-yettwaxdem yesɛa sser, yerna yella lferq deg uzal, win iseḥḥren, win ur iseḥḥer ara, mačči kif kif. Win iseḥḥren yettaṭṭaf mliḥ, yewseɛ lxaṭer-is, u winat, ma d wayeḍ-nni, déjà atan yesɛa qrib 12 n ssaɛa mi yuẓam, ad yebdu ad yerwi allaɣ-is. Tanemmirt Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, d 11:31 dqayeq, d akka ɣef lmujin n Radyu Tizi Uzzu. Azwel n uɣmis n 12, sɣur Salem Xelwi. Nawal, samɛin-awen-d ad smeḥsisen taṣebḥit n wass-agi di yal tama, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen. Deg uzwel n uɣmis n 12 ad nuɣal ɣer lecɣal uṣeggem, les zones d'activité, Tala Ɛetman akk d Tadmayt ara iselken sya ɣer umenzu n waggur n septembre i d-iteddun, ayen ara yefrun ddeqs n yiɛewwiqen i ttmagaren ussan iɛeddan imseftiyen. Mazal timeɣriwin ttkemmilent deg wussan-agi n Remḍan, amedya deg uɣmis si tudrin n Iḥesnawen akked tɣiwant n Tmizar. U di leqraya ɛlayen ass-agi d ass aneggaru n tririt n tesdawiyin ɣef lextyarat i xedmen inelmaden deg ussan iɛeddan. 50 iḥirafiyen i ijerden ismawen-nsen ar tura i wakken ad ttekkin di tmeɣra n lfeṭṭa useggas-agi ara d-ilin di tɣiwant n At Yanni. Nuɣal-d ad nkemmel yid-wen aḥric wis sin n tedwilt tacerɛit almi d ttnaṣfa n wass. Dima nettraǧu isawalen-nwen deg uḥric-agi n ddin, ɣer 026 22 90 41 44. Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir mazal-it dima yid-neɣ, u yettarra-d ɣef yisteqsiyen-nwen. Ad nruḥ a Ccix, ad neṭṭef ass-agi. Dagi ɣur-wen la radio, yesteqsa-d yiwen-agi ɣef ddexxan, ɣef akken-nni. Nnas, مهما يكون، lɛibad akk ḥṣan ddexxan, ma lḥaǧa ṭayyiba neɣ ḥaǧa xabita, ẓra ḥṣan lɣaci, mačči d ddexxan neɣ ccemma nniḍen. Yenna-d acu lḥukm-is. Nnas nekk sɛiɣ tamuɣli, d imusnawen, kra imusnawen i tt-id-yennan. Nnas win ur yeswan ara ddexxan, iḥrem fell-as ad isew ddexxan. Ur ilaq ad isew. Walakin win i t-yeswan, iṭṭef fell-as, tuɣal-as libtila, ur yezmir ad t-ibeṭṭel, yeɛni ḥaca ma kan tella ssebba tameqqrant, xersum ma yenna-as ṭṭbib ḥbes, imi ad yeḥbes, wagini d lmekruh. Akkagi. Win ur yeswan ara akka d asawen, yeḥrem fell-as ad isew. Ma d win i isetten, ncallah Rebbi ad s-yili tawwurt ad ibeṭṭel, walakin lḥukm-ines ɣur-s, ssexfifen-t imusnawen-agi, nnan-d d lmekruh. Am netta am ccemma. Mbeɛd yesteqsa-yi-d wagi, yenna-d amek akka llant kra lxalat settent ddexxan, nniɣ-as dinna i tmurt-nneɣ tagi ulac-itt. Zik-nni wellah ma tegzisti. Nniɣ-as balak cfiɣ zik-nni sɛant kra n temɣarin akken i taddart, kkatent ccemma. D ṣṣeḥ kan nerfeɛ-d ccemma s tuffra. Yenna kif kif, nniɣ-as nefs lḥukm am urgaz am tmeṭṭut. U ḥukm n ccemma, ḥukm n ddexxan. Akkagi, bac ur s-iqsiḥ ara lḥukm ɣef win yettwaṭṭfen s lɛada-agi, yerna yuɛer-as mliḥ bac ad t-yesseḥbes, yerna wagi d gma-tneɣ, ilaq ad nḥenn fell-as, ad nesɛedda afus lḥanna d leɛnaya, bac wala Sidi Ṛebbi subḥanahu ad s-yefteḥ tawwurt ad yeḥbes, ncallah. Ma d win ur yeswan ara, win ur icummen ara, win ur ilaq ara ad icum. Akka s-nini, d ḥram fell-ak ad tqerrbeḍ ɣer leǧwayeh-agi. Agi, Allahu aɛlam. Tanemmirt, Ccix Ṣayeb. Ad nruḥ ar usteqsi nniḍen n yimsefliden-nneɣ. Kamal, ṣbaḥ lxir, azul. Alu, ṣbaḥ lxir. Aql-i yegzem usiwel, Lyas, yegzem usiwel n weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ. Nessaram ad d-iɛawed ad d-yessiwel i tikkelt nniḍen qbel ttnaṣfa n wass, ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Saɛid, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, sslam ɛlikum. Axir d rrbeḥ, a gma. Sslam-ak a Si Saɛid. Sɛiɣ sin isteqsiyen. Amezwaru. Bon, yiwen ɣef, amezwaru ɣef rriḍaɛa. Acḥal lqidar-ines bac ad yekcem di tteḥrim? Parce que wakin yiwet n rriḍaɛa, wakin snat, wakin mucbiɛa, kul yiwen amek i d-yeqqar. Aseqsi wis sin, sɛiɣ tameṭṭut-inu, tebɣa ad tuẓem Remḍan-agi complet, tagi zeɛma bac ad tsew les cachets, ad teswexxer, voilà, ad k-id-tezwar wakken. Ṣaḥit. بارك الله فيكم. Tanemmirt a Saɛid, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Lyas, ad neṭṭef asiwel nniḍen ma yella, neɣ ad nerr ɣef sin iseqsiyen-agi n Saɛid, dɣa nruḥ ar useqsi amenzu ɣef rriḍaɛa, a Ccix Ṣayeb. Tagi, asuṭṭeḍ-agi, llan tikwal qbel ad teḍru, baɛd i teḍra. Yella lferq gar-asen, axaṭer llan imusnawen gar win i tt-iḥerṣen, win i tt-isusaɛen cwiya, yeqqar ticki baɛd iḍra wayagi, balak yuɣ yiwen, yiwet akka, cerken-tt idammen, weltma-s rraḍaɛa neɣ ḥaǧa, umbeɛd ad ḥesben, ilaq ad cfun mliḥ, ad bedden ɣef leḥsab. Qqaren, sewsaɛen-asen akka ama tessaweḍ 10 tikwal mucbiɛat. Bṣeḥ llan widak i d-iqqaren meḥsub ayen ibedden lḥeqq d ṣṣeḥ, ɣef xemsa raḍaɛat mucbiɛat. Walakin qbel ad teḍru, ilaq ara ad yeḍru wayagi, yiwet snat déjà muckila, yiwen ad yeḥtaṭ iman-is. Walakin tteḥrim-agi, ɛla laqel, tagi xemsa raḍaɛat mucbiɛat, tagi ulac i ixulfen deg-sent. Tamsalt tis snat, ayen yeɛnan lḥubub-agi, les pilules-agi, steɛmilent tismatin-a. Allah ɣaleb, tikwal ttkukrun-d belli gar-ak iɛedda Remḍan, ad yerẓay tiriri-nni, même décembre, tikwal ad yaɛer. Ma d lɣaci qesden, kečč tuẓumeḍ, yuɛer. Netta ulac fell-as, ad testeɛmel weltma-tneɣ, ad testeɛmel les pilules-agi, walakin s yiwen ccerṭ, hat berk, ur tt-iḍurru wayagi, ur s-yenni ara ṭṭbib ayagi ad kem-iḍur. Netta d ṣṣeḥ, d lḥaǧa ixulfen sunnet lxelq n Sidi Ṛebbi, asmi ixleq-aɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, netta i yeḥṣan amek lumuṛ-agi ileḥḥun s leḥsab yerna iḍebṭen mliḥ, walakin ulac ayen i d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, neɣ deg imeslayen n ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ deg wayen i d-nnan imezwura belli ayagi iḥrem, ur ilaq ara ad s-texdem, tezmer ad s-texdem, walakin ad tḥader iman-is i ṣṣeḥḥa-ines. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n Nadya, Ccix Ṣayeb. Nadya, ṣbaḥ lxir, azul, iseqsiyen-im, Nadya. Lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ, Nadya. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im, aseqsi-im. Bɣiɣ ad seqsiɣ, tarawiḥ la tt-iyyat taṭṭaft n lmeṣḥaf. Nadya. Tarawiḥ. Ma yeqqar ccix akken, la tt-iyyat taṭṭaft n lmeṣḥaf. D aya? Wagi d sswal. Nadya, Acu kan, aseqsi bu sin. Sɛiɣ yiwen mmi ixeddem di l'hôtel, à pourboire, est-ce que ḥellel neɣ ala? Ṣaḥit. Ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna Nadya, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Alo, axir fell-awen. Axir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix kra n les questions. Aql-ik temmeslayeḍ deg Ccix Ṣayeb. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ ma yella yeǧǧuz ad txedmeḍ kra n lmasaḥiq akken i ttejmil akka am la crème neɣ lekḥul di Remḍan. Akked la deuxième question, ma yella yeǧǧuz tameṭṭut ad tetweḍḍa, umbeɛd ad texdem lmakiyaj u ad tẓall akkenni. Su'al wis tlata, amek i ilaq qira'at Lqur'an di Remḍan? Surtout, des fois, sɛuɣ akka la volonté ad ɣreɣ Lqur'an, mais ur nesɛi ara, ur nettaf ara des fois lweqt u des fois lɛebd iɛeggu. Amek i ilaq ad iɣer lɛebd Lqur'an u est-ce que il est obligé ad ifak lmeṣḥef di Remḍan? Tanemmirt, weltma-tneɣ. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dehbiya, Dehbiya, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir d rrbeḥ, Dehbiya. Ṣaḥa Remḍankum. Ṣaḥa Remḍan-im. Seqsi. Yesselmek. Muqel, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Argaz-iw yehlek neɣ yemmer yettuẓum ara. Est-ce que ad iṣeddeq fell-as neɣ ur yettṣeddiq ara fell-as? Voilà. D wagi d asteqsi-w. Tanemmirt, Dehbiya. Tanemmirt, ur yezmir ara ad yuẓum. Ḥṣiɣ Alyas ma ula asiwel nniḍen, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-a, ad neṭṭef asiwel-agi aneggaru, syin akken ad d-nerr ɣef rebɛa iseqsiyen. Gma-tneɣ, ṣbaḥ lxir. Yegzem usiwel. Nessaram ad d-iɛawed tikkelt nniḍen qbel ttnaṣfa n wass, ad nruḥ ar useqsi n Nadya, Ccix Ṣayeb, nag ttarawiḥ, Lqur'an. Tura, mec ɛaref, kan nruḥ ad nẓall di lǧameɛ, mada bina nečč kan nbedd, nečč kan d-ikker yiwen beɛd tekbirat liḥram, ibedd gar ifassen n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad iwelleh iman-is bac ad iḥulfu taswiɛt-nni cwiya n lxucuɛ. Ma yella yexdem kan akka, ikumunsi yettxelliḍ leḥwayeǧ nniḍen ay yessexṣaren lxucuɛ-agi, ur ilaq ara, d lmekruh. Win i yessewsaɛen mliḥ, i yemsewwak, i d-ini d lmekruh, ur ilaq ara wayagi. Wala ḥerrek s ifassen-ik, neɣ ma yella ad tessiwḍeḍ bac ad teṭṭfeḍ nnsex-ik, ccix yeqqar Lqur'an, ad trekzeḍ fell-as, ad teṭṭfeḍ mɛani layat, ad tḥusseḍ cwiya s tẓallit-nni. Ma yella netta yeqqar, kečč ad teqqareḍ, wellah ma ẓriɣ amek, umbeɛd, ili jess-nni txeddmeḍ akka, ad telliḍ lmeṣḥaf, ad t-tesserseḍ, ad t-id-trefdeḍ, ad taseḍ ar lqaɛa, d ttecwic i txeddmeḍ iman-ik, ɛadem terkiz. Ad neṣḥeɣ di tesmatna-agi, yettaṭṭaf lmeṣḥaf, iṣalla ttarawiḥ, mada bikum ad teṭṭfem lmeṣḥaf, beɛd i tfuk taẓallit, ad tuɣalem s axxam, ulu bac ad txedmem lecɣal nniḍen, ruḥ ṭṭef akka lmeṣḥaf, waḥed nṣ ssaɛa lɛali, rkez mliḥ, imir-a yaweḍ ttwab mliḥ. Imir-a tecka daxel tẓallit, ccix iɣar-d Lqur'an, kemmi ad teṭṭfeḍ zeɛma am akken ad teṭṭafareḍ, mačči, yezmer kra n teswiɛin akkenni, ccix balak iweḥd-s i yeḥfeḍ daxel lǧameɛ, wacu as-id-yerran, yezmer win n deffir, yewzez ad yeḍfer bac as-id-yerr. Mi tagi weltma-tneɣ, mačči nettat as-id-yerran, attan lmuṣella anda ẓẓallent lxalat, yani ur tt-yewwi wara ad teṭṭef lmeṣḥaf wala ad teḍfer. Tagi d tamezwarut, tagi n nnaṣiḥa mada biya, yir lɛada-agi, ad teḥbes tagi, ad teṭṭef neɣ ad yeṭṭef yiwen lmeṣḥaf, ccix yeqqar netta ad t-yeṭṭafar ara. Dɣa Nadya, Ccix Ṣayeb, Nadya tefka-d aseqsi ɣef yemma-s. Pourboire. Tura, pourboire yettruḥu s lxaṭer, mačči d, iɛedda-d yiwen, walaɣ meskin, balak iban-iyi-d akka yeḥwaǧ, tfuk, yesservi-yaɣ-id, nečča, Allah ibarek, bɣiɣ ad s-fkeɣ ḥaǧa ad ṣeddqeɣ, tina ṣṣadaqa, wac fell-as. Bṣeḥ llan tikwal mektub s lxaṭer. Llan tikwal ma ur d-tefkiḍ ara, ad iwet tacenfirt fell-ak, tinna i diri. Mektub s lxaṭer, yewweḍ-ak 100%, walakin ur tt-yettarra d lḥeqq-is. Mačči d izref, bessif ilaq ad s-tefkeḍ. Tenfeḥ-iyi tikkelt ur k-ttakeɣ ara. Ad k-jerrbeɣ amek ad xedmeɣ. Balak deg wass-nni ur tuɣal ak-fkeɣ, akk ad txedmeḍ kan akka geste n diri, ur ttakeɣ ara pourboire, ulac fell-as, xersum ma yella s nniya n ṣṣadaqa, yerna ad yili d tubet s lxaṭer, mačči d ccerṭ, mačči ad yuɣal c'est un droit, ur ilaq ara ad yettwanaqec. Ccix Ṣayeb, aseqsi nniḍen, neɣ tlata iseqsiyen tefka weltma-tneɣ, tenna-k ma sɛiɣ tejmin neɣ lmakiyaj, ma tameṭṭut ma nettarra di Remḍan, ma yeǧǧuz, ma ulac fell-as. Netta d Remḍan, tesɛa ḥetta lɛalaqa yid-s. Ḥaca ma kan yella lmakiyaj-agi-nni, yessekcam ḥwayeǧ, ay yekcem ar ugerjum n umdan, ad s-yessekcem les produits-agi, xaṭer llan les produits-agi-nni, surtout deg wallen, ad yekcem taẓuṭ, ma tbalɣeḍ deg-s, atan ad yekcem, ad iɛeddi deg wanzaren-ik, tekcem ar lḥelq-ik. Dagi, ma yeɛni Remḍan ulac deg-s, walakin cwiya lḥerma n Remḍan i tuzzel i tmurt-nneɣ, imezwura-nneɣ, timezwura-nneɣ, Remḍan, nettbeṭṭil akk tagi lmakiyaj, démaquillage, ni démaquillage. Akka s-id-tini, ha? Tis snat, yenna-k, meḥsub ma texdem lmakiyaj, ma tuɣ luḍu, mbeɛd ad texdem lmakiyaj, mbeɛd ad Ma ɛendac ɛalaqa. Muhim ad teltazem kan ṣṣifa-nni n llebsa-ines i tẓallit, yerna ilaq ad teḥṣu belli tecka truḥ ad tẓall, d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad tqabel, ad tqabel naturel xir ma tqabel maquillée. Ka. Ɣef kra aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ, tɛedda ɣef qiraat Lqur'an. Ta d ṣṣeḥ. Yiwen ilaq i Remḍan kan ad yextir kan teswiɛin akken ad yili en forme cwiya, ad yili iṭurr cwiya, yewjed. Tidak-nni i tiswiɛin lɛali. Matalan, ad tẓall ṣṣbeḥ, beɛd ṣṣbeḥ, qbel ad tuɣal, ad teṭṭfeḍ 4 saɛa. Xir acu lxaṭer lḥizb akka i 4 saɛa, nefs n ssaɛa, sin leḥzab. À raison, meɛnah, ya lmumen akya, ma ulac akya, bac ad tfakeḍ sin ḥizb i Remḍan-agi, kul ass ad teɣreḍ sin leḥzab. Sin leḥsab, tesɛiḍ nnefs n ssaɛa. Xtir taswiɛt ad tiliḍ deg-s mliḥ, mliḥ, tessustaḍ mliḥ, tṭurceḍ mliḥ, bac ad trekzeḍ d acu i d-teɣɣareḍ, yerna ad tawiḍ ttwab lɛali. Xaṭer ma truḥeḍ, ama d tameddit, ad tekkreḍ, ad tɛeddiḍ, ad teṭṭseḍ, ad tjebdeḍ lmeṣḥef, ad tkumaṣiḍ ad temgeḥḥareḍ d wallen-ik, ad tkumaṣiḍ tataweb-nni, ayennat, cwiya. Meɛna d apwanti, tpwantiḍ akteṛ milli teɣɣareḍ. Weltma-tneɣ ad twessiḍ, ad textir lweqt lɛali, surtout ṣṣbeḥ, beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ, ad tbedd ar uyennat, ad tẓall, ayennat-agi, ad tɣer xerṣum, ma ulac akk ya, sin leḥsab i wass. Sin leḥsab, nek ma yella leḥsab-ines. Ad xetmeɣ Lqur'an deg mačči ad tɣer. Walakin d lɛali, yecbeḥ mliḥ, igerrez mliḥ, ad textem Lqur'an, mačči Laylat Lqedr, mačči ccerṭ Laylat Lqedr, i wakken ma tezmer Laylat Lqedr, ad yili ttwab, madam ass-nni, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ad ifares, ad ifak Leqran i lǧameɛ, ad ifak Leqran deg uxxam, ad yili ttwab d ameqqran iḍ-nni, ncallah. Dɣa ɣef kan seqsi Ccix Ṣayeb, qiraat Lqur'an. Ma teɣreḍ akka taktabt, ad teɣreḍ awal n Rebbi, llan lɛibad ur fehhmen ara acu d-yersan di tektabt-nni, hat lmeɛna, layat-nni. Ma yeǧǧuz kan ad t-nɣer kan akken xas ur nefhim ara, neɣ? Netta, tura kan tmaqeḍ yinselmen akk i ddunit, leḥsab-nsen, ad tafeḍ ya Rebbi waḥed 30% i yessen lmeɛna. Wiyaḍ akk ɣaren, wala ma ẓran acu d-nwi, lakin ttafen kra n tiẓeṭ akken d Rebbi sser d lḥikma n Sidi Rebbi subḥanahu deg wawal n Rebbi. Iḥekku-d akka yiwen, iteddu di lbabur akka, yesla yiwen iɣar Leqran. Wagi, ana, waqila c'est un Autrichien. Ini-as, je sens lehdur-nni d-ihedder akka, quelque chose qui m'attire, lḥaǧa i ijebbden ar wawal-nni, imi d-setti, ini-as, i lehdur-agi d-ihedder d acu? Imi s-yenna, ini-as, d awal Rebbi, ini-as, d win, wagi d sser-ines. Tikwal, teckaseḍ kan akka awal Rebbi, ur tfehmeḍ, ad tḥusseḍ s yiwet n tiẓeṭ akkenni. Af ayenni, win yeḥṣan, iban. Win ur yessin ara lmeɛna, ad iɣer neɣ ad yesmeḥses i win i yesɛan ṣṣut lɛali. Muhim, ur tettaǧǧa ara tagnit ad tɛeddi fell-as, ur tedder ara ciṭuḥ deg uzeɣbub, ciṭuḥ deg wawal n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Yerna, inak ttwab yettzeggid, tefka-t ɣer da akken ad testeɛtiɛeḍ. I d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Win i yettleɛtimen akkenni, ur iɣar ara mliḥ, inak win Rebbi, Sidi Rebbi yernu-yas ttwab. Xaṭer wayen nniḍen atan, il n'éprouve pas de difficulté bac ad iɣer mliḥ, bṣeḥ wayeḍ-nni, imi yettneɛtab, yernu-yas Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ilaq ara nɣiwel di lqira'a. Ilaq ad iɣer kan s leɛqel, ma ɣiwel, ɣiwel, am akken d apwanti i yettpwanti, mačči d ayen nniḍen. Ad nruḥ ad nesteqsi Dihbiya. Dihbiya, nek argaz-is yehlek, yesɛa anémie. Argaz-is yehlek, ur yettuẓum ara, ncallah ad t-yecfu Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, mi ilaq ad yessufeɣ yal ass, ad yessufeɣ lfeḍra, ṣṣadaqa-agi, yettwaḥseb tura ḥsab n tjernaḍt n wergaz-agi-ines, gar 10000, 20000, yella yiwen yezmer ad yessufeɣ 10000 i wass, yerna balak ad yenṭer, ur tṣeḥḥa ara ccehriya-ines, tajernaḍt-ines, neɣ apansi-ines. Yella wayeḍ, Allah ibarek, yefka-yas Sidi Rebbi rrezq, iṭuqqet fell-as rrezq n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yezmer ad yessufeɣ 20, 30, 40, 50, ged ma yessufeɣ, yella lxir d lbaraka. Ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, argaz-agi, weltma-tneɣ, ad t-yecfu Rebbi, ad yuɣal ad yettuẓum am netta, am lɣaci. Ncallah, ad neṭṭef asiwel nniḍen n Ḥakim. Ṣbaḥ lxir a Ḥakim. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Lxir d rrbeḥ, aseqsi-ik. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ik srid ak Ccix Ṣayeb. Oui. Aseqsi-ik a gma. Yella yiwen, ma yella yiwen yettuẓum. Nekkini, par exemple, ttuẓumeɣ, yella yiwen ixeddem yid-i, itett Remḍan. Ad yehdu Rebbi. Itett Remḍan, nekk ttuẓumeɣ. Yeqqim, yeqqim, umbeɛd imi yeqqim, yenna-k leɛnaya-k ma d-mekkneḍ taqerɛet-nni n waman, ugiɣ ad tt-id-mekkneɣ. Nniɣ-as ur tt-mekkneɣ ara. Sakara. Nniɣ-as nekkini uẓameɣ, nniɣ-as ur zmireɣ ara ad k-d-mekkneɣ aman-agi-nni. Itett zdat-i, ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Itett zdat-i, ur yi-d-tuqiɛ ara. Mais yella yid-i, taqerɛet n waman tella zdat-i, yenna-k mekken-iyi-tt-id, nniɣ-as ur k-tt-mekkneɣ ara, ur d-nekkini uẓameɣ. Ccɣel iɣaḍ-it lḥal akken. Ccɣel iɣaḍ-it lḥal, nniɣ-as a weddi, ur ilaq ara. Après, yeṭṭef-iyi nnmara, yenna-k a weddi, mačči d leḥram, mačči akken, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, almi d ass n lexmis, ncallah, nniɣ-as ad d-siwleɣ, ad d-seqsiɣ ad waliɣ. Ata useqsi-inu a ccix. Tanemmirt a Ḥakim, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen n Lwiza. Allô. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir, weltma, zemreɣ ad steqsiɣ ccix? Srid ak ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nesɛa les jeunes deg uxxam, nekkni ad nettuẓum s tilawin, ma qqaren ad aɣ-tessewwemt, est-ce que ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara, ma ixṣa-aneɣ Remḍan neɣ ala? Aseqsi wis sin, ma nḥekkem tewwa timermiḍin, nettɛaraḍ nesguti timermiḍin, est-ce que sɛant lmelḥ neɣ ur sɛint ara? Ma ixṣa-aneɣ Remḍan neɣ ala? Wis tlata, ma helkeɣ, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, wteɣ tissegnit d azagur-iw, est-ce que ma ad ɛiwdeɣ i Remḍan neɣ ad kemmleɣ Remḍan-iw yeǧǧuzen-nni? Amek, tewteḍ tissegnit? Tissegnit i d-wteɣ deg uzagur. Xlaṣ. Akken d lehna a ccix. Akken ṣṣeḥḥa Remḍan. Tanemmirt, Wiza, ruḥ di lehna, ad nuɣal ɣer useqsi-nni n Ḥakima, ccix Ṣayeb. Ḥakima. Ḥakim. Ḥakim. Inak meḥsub ixeddem i lxedma, netta yettuẓum, lḥemdullah, Rebbi itebbet-it. Walakin yella yiwen yid-s yettuẓum ara. Mačči yettuẓum ara kan, yebɣa ḥetta ad t-id-yessiki lmeɛṣiya i yeɣreq deg-s, efk-it taqerɛunt n waman. Wagi kečč déjà awal kečč i tɣelṭeḍ. Lɣelṭa tamezwarut, imi tettɣimaḍ, a sidi txeddmeḍ yid-s, ulac deg-s. Mi argaz yettkerriḍ n Remḍan tettɣimaḍ yid-s. Win ad d-iɛeddin, a s-yini tettkerriḍ tura d kečč. Am win ikecmen tura ad ruḥeɣ nekk ad kecmeɣ ɣer lbar. Ad qqimeɣ i lbar. Win d-iɛeddan, ccrab ufiɣ-t di lbar-is. Ttaqu ccubuhat, i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-k, wexxret anda lmeqam, ad tafeḍ belli ad k-id-tesseṭṭeɛ tuhma, ulac-ik deg-s, am tagi tura kečč teqqimeḍ yid-s, wala ur teččiḍ ara, ur teɛriḍ yerna tnekreḍ, ur k-yeɛǧib ara lḥal, wagi win d-iɛeddan, ad s-yini wergaz-agi, ufiɣ-ten-id i sin yid-sen, tetten Remḍan, wala ur teččiḍ ara kečč. Tamezwarut, ttaqu ccubuhat, akken Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna ayagi, d tagi d tawwurt i yessekcamen ar wayen nniḍen. Tis snat, i gma-tagi, inna-as: "La ṭaɛata li mexluqin fi meɛṣiyati lxaliq." Amek akka i n-fkeɣ aman, akken nawleɣ aman? Ihi ma nawleɣ-ak, aw kan sweɣ, kan sweɣ tani yid-k. Non, xaṭi. Ur ilaq ara ad teqqimeḍ, nasiḥa tamezwarut, ur ilaq ad teqqimeḍ akk, ad d-tezziḍ akk anda iɛṣu Rebbi. Neɣ ma ulac ad d-teɣli ddeɛwessu, balak ad k-telḥeq ad tedduḍ yid-s. Wexxer-it, tagi d tamezwarut. Walakin n'empêche pas belli madabik ad tesselḥuḍ bac wergaz-agi ad t-id, wagi d gma-tneɣ. Wagi d gma-tneɣ, d lǧar-nneɣ, cerken-aɣ idammen balak yid-s, yeffeɣ i ubrid. Nekkni, s tin lḥal-nneɣ, llan aṭas n lǧens ad s-nexdem bac ncallah ad yehdu Rebbi, ad d-yuɣal. Ur qqareɣ ara, nehṛ-it, rgem-it, ixdeɛ Rebbi, aɛdaw Rebbi, kan xaṭi. S tin tineslemt iṣeḥḥan, ad s-tiniḍ bac ad t-id-tesqerbeḍ, ad d-yuɣal ncallah. Kul daymen ur nettayes ara, akken i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "La an yahdiya Llahu bika imra'an waḥidan xayrun laka mimma ṭala'at ɛalayhi ccams." Ad sebbeɣ i lhidaya yiwen, ad rebḥeɣ ttwab, ur sɛan ara leqder akk i tuzmer ad tḥesbeḍ. Walakin ticki ad regmeɣ yiwen, ad as-aɣeɣ ttwab, ulac ttwab. Ahergem, ini k-iɛǧeb, ncallah iṣeḥḥa. Ini-ak ma iṣeḥḥa, ur tettawiḍ ara ttwab, ma iṣeḥḥa rregmat-nni n wergaz-nni, atan ad tmara taweḍ. Meɛna xaṣer, xaṣer, akka neɣ akka. Afagi, madabina gma-tneɣ-agi Ḥakim, ur yettɣima yid-s, ur s-yettnawal aman, ur s-yettnawal lmakla, ur irebbeḥ ccubha, ttuhma baṭel. Aseqsi n weltma-tneɣ Wiza, tenna-k di Remḍan, Dagi, aɛraḍ, ad nebdu s aɛraḍ lmakla, d ayen nehḍer fell-as acḥal tikwal, nehḍer belli aɛraḍ-agi xfifen ulac fell-as, xaṭer ilaq tameṭṭut ay ibedden di tkuzint, ilaq leḥwayeǧ-agi, xaṭer bna mulac, ar lmeɣreb ad iḍru xeṣṣar, xerṣum widak i iɣleb Remḍan, ad tt-id-yaf merra, ad tt-id-yaf merriɣet-nneɣ, messus, maɛlic, ad tt-id-yaf merriɣet, ḥṣu ass-nni d ass aberkan ɣef uxxam-nni. Tagi ccreɛ tacerɛit tǧewwez-as ad teɛreḍ kan akka ḥaǧa xfifen, mačči ad tewwet ad tessekf tiɣenǧawin. Llan, yenna-k, tameṭṭut-agi qqaren-ak, nekkni nxaret nettuẓum, Allah ibarek, tagi d-yettbeggin belli tineslemt di tmurt-agi-nneɣ teǧhed mǧihed lxalat, iɛebɛuben-agi, sɛan ilmeẓyen, imerruɛza-agi sɛan deg uxxam ttkerriḍen-t, yerna ttcerriḍen afad uxxam ad sen-id-ssewwen. Wallah, ad d-iniɣ yiwen wawal seg tɛalaḍ, ad ten-ihdu Rebbi daya. Ad ten-ihdu Rebbi. Ɛṣan Rebbi yerna bɣan lmeɛṣiya ad tt-wesɛen ɣef wiyaḍ. Ad ten-ihdu Rebbi. Ḥsiɣ ara Ccix Ṣayib ur tissegnit, tissegnit ulac fell-as, muhim kan ur txeddem ara tissegnit n ccayna akkenni, n sérum, neḥwaǧ akkagi, ama tissegnit-agi xfifen, ulac fell-as, ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Ḥakima, si Mirabeau. Ḥakima, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir d rrbeḥ. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im a weltma. Ma nekk ad texseɣ ccix-nni. Aql-ik temmeslayeḍ ak Ccix Ṣayib, ɣiwel kan a weltma, ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt. Ccix, ma ṭṭfen ɣer Lqur'an, ma ilaq ad neqqen lḥiǧab, neɣ nezmer xas ur nexdim ara acemma, neɣ kan akka? Ticki ad teɣreḍ, mada bikum ad testeṛem iman-im, ad taseḍ timeḥremt, testeṛeḍ ifassen-im, bac ad tiliḍ i lemqam n ṭṭaɛa, bac ttwab ad izid. Ur d-qqareɣ ara ur ǧuz ara ad teɣreḍ bla aynat, walakin d ssunna, d ayen d tabridt ccerɛit, mada bim ad testeṛeḍ, taseḍ timeḥremt, taseḍ taqendurt akka yessetren, bac ad yeqbel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tanemmirt. Ma nekk a ccix ad tefkem numéro-inek? Qqim-d, qqim-d berra usawaḍ. Berra usawaḍ. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, neṭṭef asiwel nniḍen. Alyas, dima ɣer 26 22 90 41 44, ulac asiwel, waqila yegzem. Yegzem usiwel. Yella, ad neṭṭef asiwel-agi. Alo, ṣbaḥ lxir. Ala, xir fell-awen. Axir d rrbeḥ a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ik temmeslayeḍ ak Ccix Ṣayib Muḥend Idir, fk-d aseqsi-ihin. Ɣiwel, aql-i ad ifak lweqt. Sɛiɣ argaz-iw ur yettuẓum ara. Yehdu Ṛebbi. Ncallah. Iḥettem fell-i ad ččeɣ Remḍan. Tura sɛiɣ dderya, sɛiɣ tlata n dderya, yiwen cehrayen, sin meqqren. Tura yenna-yi-d ma yella ur tettuɣaleḍ ara ɣer ubrid-iw ad tebruḍ. Tura a ccix, ad ini-d amek ara xedmeɣ. La, la, maca mi-nni a weltma la ddeɛwessu tameqqrant-agi. Ṣaḥa fṭurkum, a ccix. Iffeɣ i ubrid, yerna dderya gar-awen, mačči d kra, ad d-iniɣ, ad iniɣ, ur ssaɣ ara awal, ama yewweḍ aynat, mi ḥaǧa-agi n Remḍan la yuɛer bac ad m-id-iniɣ ad s-taɣeḍ awal. Ɣer Rebbi ma zemreɣ, nekk am-iniɣ ɣas awal, ur ttuẓum ara, xaṭer netta yeɛṣa Rebbi, yeffeɣ i ubrid. Tagi i yuɛren, ulac-itt akk i zerriɛa lejdud-nneɣ deg imezwura-nneɣ, ulac-itt. Ur yettuẓum ara, yettkerriḍ Remḍan, yerna ad yimpuzi tmeṭṭut-is ad tečč tani, ddreɛ neɣ ma ulac ad s-yebru. Yerna sɛan dderya gar-asen. Wagi, a sin, ad k-yehdu Rebbi. Ncallah ad nedɛu akk i aytmaten i ɣ-yesmeḥsisen, ad yehdu Rebbi urgaz-agi, ad t-id-yerr. Xerṣum, ur ttɛanad ara tameṭṭut-is mi tettuẓum, ad yuɣal ad s-ixdem. Xaṭer tawacult-agi yesbeɛzeq akkagi, wellah lɛaḍim ad yawi ddeɛwessu ma yeqqel ad yerfed s uqerru. Ad yehdu Rebbi, ncallah. Ad ini-d akk amin, ncallah, ad yehdu Rebbi urgaz-agi. Ad s-